Salam sejahtera, salam bahagia banmandum nyang na di nanggroe. Bak uroe nyoe, awak geutanyoe sibuk, sibuk uroh ureuëng nyang hana peunteng. Seumeuntara nyang paleng peunteng hana neuhiro lé. Ka tuwoe bandum. Jinoe ka neuba ma meuateueh nama masyarakat. Ha. Hana malée droeneuh neuba masyarakat lom. Bacut-bacut neuba masyarakat, bacut-bacut neuba masyarakat. Bak uroe nyoe masyarakat mantong hana neupeuduli. Ha. Jadi kupeugah bak droeneuh, bak aneuëk nanggroe bandum, buet-buet lagée nyan neupeulajari dilée. Meunyoe meuefek jih tujuan na hasé keu ureuëng rakyat, jeuet. Tapi meunyoe hasé jih hanya untuk ureuëng keupeuntengan awak-awak komunitas, keulompok, nyan hana peureulée, hana peureulée tarespon nyan. Jinoe meunyoe memang awak droeneuh awak nyang seumike keu aneuëk nanggroe, seumike keu ureuëng rakyat, ci neupike, pakiban cara taubah meunyoe ureuëng tuha gasien nyang barokon jih jipike pat kucok péng kubloe ubat, jinoe beujeuet neuubah pat ngon soe-soe teuh mantat lôn jak rumoh sakét jak, bék lé suah geupike pat kucok péng untuk bak meuubat. Ék bisa neuubah sikon lagée nyan jinoe? Ha, nyan simple lah kujaweueb. Bék lalée sibuk ngon partai. Ha? Bék lalée sibuk ngon partai. Partai nyan bandum hana peunteng. Awak droen meunyoe hana seunang lôn marit lagée nyoe, jak keunoe Malaya. Lôn na inoe Malaya, lôn aneuëk nanggroe. Bukan putra Aceh, aneuëk nanggroe. Bak uroe nyoe awak kah ka lheueh that kapeubuet hai nan di nanggroe. Ka kapeukuto nanggroe. Kon kapeugleh. Ha, kapeungeut-peungeut awak gampông. Hana malée keuh? Ha? Bak uroe nyoe, awak nyoe lôn sarankan bak rakyat, bandum rakyat Aceh aneuëk nanggroe, baik tuha muda, inong agam, buet-buet partai lagée nyan, orasi-orasi bak kanto-kanto pat mantong nyan hana peunteng. Bék leungoe that ureuëng-ureuëng nyang berbicara ateueh keupeuntengan. Ha, jinoe meunyoe jih bisa dibayangkan atau digamba bak aneuëk nanggroe peue nyang dipeubuet nyan bisa meuhasé keu rakyat, dukong seupeunôh jih. Tapi meunyoe hana meuhasé keu rakyat, hana tujuan keu ureuëng rakyat, keu ureuëng ramé, hana payah dukong. Teungab mantong hana payah dukong, anggôk-anggôk iték mantong. Hana yum tanyoe rakyat jinoe. Asai ka na masalah ba rakyat, meunang teunang hana ba rakyat. Soe nyang hana teunang? Lôn aneuëk nanggroe bak inoe Malaya, mita. Na utusan awak kah bak inoe nanggroe, mita lôn bak. Lôn aneuëk nanggroe, aneuëk rakyat. Ét uroe nyoe, lôn hana seunang ngon prinsip awak kah lagée nyan. Dan kamoe nyang na inoe kon tulo, kon buta. Tapi kamoe seungab ilée. Kamoe kalon piasan awak kah. Meunan kapeugah di awak kah, han lé meu'en kamoe pulang cawan lôn, wéh keu awak kah. Buka keu nyan mantong kutanggapi lé. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.